Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woluwo habari mongowutata mongodula'a to dulahe botiya. Alhamdulillah poli ito debo lodunggaya to habari lo Hulontalo. TVRI lo Hulontalo ma mopohabari totonulala u yilowali u yilowali to lipu botiya. Ti Sriyanti Salim watiya ta mopotunggulo lo'iya. Dabo to'u dipo mopotunggulo, amiyatiya mopo'ela mayi olanto mo'a'ami alihu tatapu isi-isiyani to laladiyo lo COVID-19, wawu musi opodungohu to aturangi lo protokol kesehatan. Mongowutata wawu mongodula'a, dendali ma tumulalo u mopohabari. Mongowutata wawu mongodula'a, Polres Umola to Limutu. Mongodula'a wawu mongowutato, ju habari botiya donggo tabanga lo watiya, iklan donggo mohadiliya. Bolo odu'ola po'odata ta donggo lamiyatiya habari ma mohumbuto sababu iklan ma lopaluto. Mongodula'a wawu mongowutato, to'u mayi mopolayi'ati lapulo la'iyati to propinsi lo Hulontalo. Hulontalo. Mongodula'a wawu mongowutato, ju habari botiya tanu mayi lapato, dabo amiyatiya tatapu mopo'ela mayi, alihu tatapu ta'ati to protokol lo kesehatan, guna salamati lo batanga wawu salamati lo ta dadata. Bo oditopo watiya ti Sriyanti Salimo mohindupo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odito.